Tamno aswk uanajak tong kha samo tong? Uanaya bwle Cheng. Ang ba nono o nok nukhung rok hamya nugwi da uanajak tong kha hinwi se. Ihi, amtwi ya. Nwng ano bul ta buji di Cheng. Ta uana di Motom. Chwng kwnwi kha baksa hwnkhe buini haino nok nukhung naithok kwchwng khe tang manano. He de Motom? Ao, abo to. Haiphano ang nogo se ma thang paigranai Cheng. Ha, tangwi, tang khaina ne? Ani kanmung chumung nahar phai nangma ta. Nwng ta nogo thangwi ano ta somoi tei nwng phirok da phai mano? Nangya, nangya. Uko tam lisore ano ang tang bazar thang pair phai ano. Aro nwng thangwi chobwi tonjang se tabo. Nwng tai phirok da phai mano ba ano ta song bai? To se tong wngwi tai tam pai tongna sa rang magana ang nogo thangwi nai hen hwnma ta. Nangya, nangya. Hamjwk kwtal hwnkhe manwi bo jotono kwtal nango. List khai ton de. Ang bazar thangnani pair phaibai na. Mwkhang sura nang tabuk. Buksa list khai di kya? Khaina nangya. Aswk da ang thang kisa. Hai khe tam khe pai tongno sa ang. Khwna di sawano. Dol khe sala cha khwna nangya. Rignai nya di. Rignai koita? Tin charta swkna ta. Tin charta aswkna nangno ba? Nango. Da ung sari tai tamo? Pond's powder, lipstick, mascara, Colgate, sapan, White Tone, cream, makeup, eyeshadow, apple, komla, muitu tongno? Hai. Oi, ma ta mwktwi da thang tongkho. Basa de. Ma, tamo aromsa bokhorok mihimwi tang thwkhe. O kwpal, hwnkhe ang je samani nwng khe khwnaliya na? O lipstick jara khwnaka, taile khwnaliya. Thani akon je muitu man phan twi hai sidi. Thana kung bag nai di. Da je kon. Muitu man phan twi hai. Tamo bokhorok tamo thangma khlai khe. O yang se. Yang se. Tamo. Doano. Tamo se kaisa no mungjakha ba? Are, nwng tongna ba, chamo lai ba, chana thungta. Dar pha tu swnam gari. Tamo ba, siri siri, mwkhwrwng swnam tong pha swnam. Ang se chamani bwla, nwng ta mungjak. Chamani wasar man khayo hi. Le ma paikya. Tomo, mwnaino nok nukya tin phaimani. O miya, ang mwnai bwsano aro thana hwnba da, dolo phone thang thang khana. Phone rok khaina gidi. Thaichung se benjen brush tei thangma nuk bwle. Phone borok call khaini na chwraino. Amo tham kutung ulo khe beng phing tongni bo. Miya se logo logo twi he miya, tini thangwi tamo khainani. Boro miya twi phainani ta. Do soi se chrap sa nok hap thangkha khe chwng tang twi phaimansa. Tonya nukhungo. Khangrai bokong bon hama nukhung sai. Siti twi a nukhung rogo tonya sla. Nijini kok khe pogwi thangkha haida. Tama kok no? Ano khari tuphur khe nini nukhungo tam tongsa. Nang ne kok to sari. Nijimang nijimang wak tok riwi aswk phano wngkha na le. A kisa misa rima bai nai kini hai nang ne kok sai tongkha. Nini rang lap simi ma tang ang. Ang nung ni. Tabuk last o wak phalmani nwngno pairikha nang ha, phurkisa phurkisa khe rang nangwi. Lesa panda phirok rwkha nwng. Birong thaina rang na na. Sui bwta subaiya. Sara jibon khontai. Che. Bui thanjakai tongphuru beng beng kok sadi. Bui haino achrai rong se haino bokhorok chamai tongo. Oro nang ne kok sai bokhor tep ta tor toni nang. Akon be hamjaknai rokno le tamni swkang no mungjak ba. Biyang biyang pap rok nangna hwnwi chwng khe hamjagwi kaijakya diba? Are sina jora bai tang jora no sunang ya. Hai kok sai tongo oro bo. Tonglai se tong tana hasi de. Ang khe to bisi no hanani muchung ya nwng tong khe. Amchok manai kwchar se kisa bini goi si ang khe tang khaini hwno. Hai si lab kwrwi jakha tam khaini khaya. Hwnkhe ba phone khainai di ta. Tum da phone khainai gana. Tei phone ko tei receive khaya chwrai. Ei, manai ni boro? Babu. Eko yang o hai gela, kok tongo nwng bai. Tamo kok sana ba? Hadi, oi yang hai gela tongo, sago na. Egeri babu. Achugere kok tongo. Do kaka, achugan. Tongo kok ba. Kok khe to. Babu, nwng khe tamo buphuru rogo panda rok khaina tongse? Ang bumtwi panda bu. Kalbari ta. Buphuru kaina rok hwn tong. Do twrwk twrwk khaya ta rang puisa rok bo chaya khung khe ba tabuk. Ler bwle. Rang puisa khe tong nang ye de. Aste aste khai ta rang puisa khatiwi. Omo je obosta. Ang ba parani eko ta nokni phataro suru se ongkhor mangla khale. Bwswk khe sajakmani lachimai sincha. Par kaisa phano charwi rwkha hwnkhe wngya diba? Para aswk kotor phano charwi de mano. Wak twma sa haino nangano. Ang lachi sukale bui bui sajakma. Abo bui sanaino. Nana thago kwlainai rok bui sanai ta nono. Nana thago simi ya. Dolok se tei bengaima marang tongo. Ang khe nobo par kaisa simpan charwi kai kai rwsidi. Ekdom ang da tubui phai bul khaikya. Par kaisa hai charna kha hai langkha da manbo. Koto niyom kanun tongo. Para bo hai komse kom no 300-400 jona borok tongo. Nini nuaisong rok sai nai ta. Rang puisa gwnang rok no. Rang puisa tongo ta haini borok bo. Chasa chajak ya nwng no nuklang khana chok swkang tam phai tam salang kha. Kok thaisa phano saui mano mano eyo bahai rok nai nai ta. Nini nuaisong bai. Abo ba norok se salai di, guardian bai guardian, boro ano saito. Ai phone se ang swngjakya abo rokno. Boro, boro bo gosi tongnani. Ang khe no je nini or je tongmani chukmani amtwi khe no pairi di hino. Do khe ba ko. Nini thakuno nung horo tokti alaisi bai no naharwi wathok khulumwi rwsino tamo hwn. Wathok rok khulumwi le tamo abo nok phirokma hai randa randi rok simi se amtwi khe ba kaijak bole amtwi khe lang kaijak mangla. Kaijak phano tongnai nwng ba abo teibo bui bai bengaijak di mwnwijak di si hinwi sama kwlai bole. Na kaijak tongnai. Ang khe ba, ang khe ba tai 5-6 mas swk nasing tongo ta. Nini nuaisong rokno saui thik khai de mano. Kisa misa phano de mano. Salai di abo norok salai di. Norok guardian bai guardian boro abo ano ba sai tong. Singya khugya hin twi pai bwle tabuk le ani kwpalo se thok. Nirok ikini khe thangwi sai di nwta songno kaijaknani hwnwi. Babi phano phai malai phaidi. Tamo ano bahai khe mangno tongna muchung. Sai di ta, nini dara songno bujikha. Ang muchurok lori rigina dipor jorani twi rok kangna tongbai khena. Bwrwi bwrwi hamjagwi to twi haijakha. Tabuk kaijakna bo khomta kwrwi. Nogo phirogwi horna boya. Buibi bo tamo hwnjakno ahai khe tongkhe. Uff, chinta nangsio. Buko sa, ang samai mani khe mungsa phano sokpaiya, alu piyaj simi se, tamo bazar hati khai hai khe. Abo achuk di kok tong, a kana chumna rok, abo bad khai di, achuk gra di, kok tongo. Tam sadi. Kaijaknani kok rong sana hwnma ta. Babuno saka kaijakna hwnwi. Samani no, babu bo rang puisa rok kwrwi tei 5-6 mas nasing di hinwi sao. Wngkha, sana nangliya, norok babu bai kwnwi kok salaimani ang jotono khwnai paikha. Hwnkhe nwng le tak tamo hwnba? Rang se kwrwi hinkhe ba, wathok phano khulumjak se ta. Randa randi rok se abo nok phirogwi hai khe kaijago le. Chwng kwthar borok rok lamtwi khe mwchang liya. Chwng Tiprasa rok ba wathok khulumwi kaijak ta, agi nana chuchu song bahai kheno kaijak ta. Tamo wngna tongsa wathok khulumwi kaijak hwnwi ba, amo ba chini niyom se. O ma, nwng khe goi sai tong kai da? Abo agi ni jugni borok rok se hai khe kaijak bole, tabuk ba kham bai, bajuna bai, hai khe se kaijago. Pendel sendel rok nukha na le, bwrwi bo waisano khom khom khe nok kupulung khe manwi twi phaikha hwnkhe se, amtwi phona le manwi khom khom khe mankha, abai sajana bole. Oh, tak se buji bwla. Tamno buji kasa? Manwi khwnwi mana bagwi se nwng ba hohom dodom khe kaijak muchungjak bwla. Sapsa nono sapsa, ha? Ang ate hinwi sakha nono? Sana nangya, saiphano bujio. Nwng ba phungo sa bwla sa, kwnwi kha baksa khe tongkha khe nok nukhung kuchuk kheno tongmano hwnwi. Wngkha, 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 sa nangliya. Wathok khulumwi kaijak se wngkha. Ang iko tak sarigon thangwi thagono bati riyano. Ta nwng khusi da wngkha, nini moten kaijakano. Ano ta songni rang lepsa nangya. Ang kwrwi kwrwi wathok khulukphano kaijakano. Tobo nwta songla ang yak hai khe phel ya nukya da. Ta khusi da wngkha, nini mote kheno kaijakano.